Kuv cov taws lawm. Ntsia zoo nkaus me tab sis mas loj thiab. Muab dov los puas tom tej ib chim mas tsawv lawm qab. Muab dov puas tom tej. Tseem nqa teeb ntais ne yog. Teeb ntais muab nws plhov kiag kom nws. Muab dov pov nram no. Muab ua li ko ces muab dov pov lawm nrad ib chim mas tsawv cov nws ko. Tseem ib ntsis nws kuj rov qab tawm tuaj li os. Tshum li ko tuaj ib ntsis nkag tej ko tas os. Dov pov nrad mam khob li ko na. Tsheb dov saum los tsoo kiag. Tej tsheb ntxeev hlo xim khub nkaus ntawm ko. Nqa muab. Peb tsis nqa thoob no nyob lawm kev ces peb tsis nqa kiag rau saud. Puas yog cov ntsaum tom li? Nrog ntsaum ua neej. Tsis yog, Yeej nkag nkag no. Tsis tas thauj 40 thoom ntawd. Tab sis mas ib sab ib sab ne. Koj sim xauj sab tod mas. Koj xauj sab tod mas ho yiag lees thiab. Ib nyuag qho, ib nyuag sab me me ntawm koj thiab ne. 40 los ntau tsawv thiab os. Qhov no kuv 40 thiab kuv 40. Tau li os. Koj tau mus tsuas tau me no hu no hu. Lub no. Yog ib sab koj cas ob lub nkaus ne. Ob sab kuj ceg no ces muab tshem rau tom qab. Mus txog koj hab tau ua. Muab tshem rau tom qab peb ntim cov tas. Koj kuj tau ua, tej ua rooj nyob, teeb ua tus tsis txeeb.